Нанас дукха а тамашийна хӀуманаш дуьйцура жимачу Фаридана, иза диканна Ӏамош. Аьшпаш буьйцуш хилча, бӀаьргаш чу ма хьаьжжий хаьа. Ахь мел дина хӀума бӀаьргаш чохь дӀаяздина хуьлу. Хатта а ца хоттуш, нехан хӀума схьаэцча, куьг дакъало. Кхин а масане дара уьш. Фарида тешара цунах. Цундела вон мел долчух лар а лора. Амма цхьана дийнахь ненан хьехар лар ца делира йоӀе. Фарида суьрташ дохкуш хазахеташ яра. Цунна бес-бесара къоламаш, шекъанаш, ручканаш яра цу гӀуллакхна лелош. Шен ненан сурт дуьллуш бӀаьргийн бос бан оьшуш къолам, шекъа а ца карадора Фаридина шен басаршна юкъахь. Шена ма-гарра ца нислора Фаридина и бӀаьргаш, цхьа хьоме, гергара, дог дика. Церан хьажар, бос сих-сиха хийцалора. Жимачу йоӀан хьекъал ца кхочура бӀаьргаш деган куьзга хиларх, цара гойтург стеган ойла хиларх. Ткъа Фаридин ненан бӀаьргаш хуьлура-кх ойлане, даге хьаьжжина хийцалуш, цкъа гӀайгӀане кхоьлина, юха бӀаьрхиш Ӏовжийна сингаттаме. Амма Фаридин хазахетарш нанас ша хьостучу хенахь хуьлуш бара, самукъане, ирсе, массо а халахетар дицдина йоӀ хьоьстурш. И хьажар суьрта тӀе даккха гӀертара йоӀ, амма къоламаш ца тоара. Берийн бешахь шен доттагӀчуьнца Асхьабца ловзуш, цуьнан къоламаш юкъахь шена оьшург карийна аьлла хийтира Фаридина. Бехча, Асхьаб ца белира. Ша дукха а ца лелош сиха схьабахьар бу аьлча а, гӀуллакх ца хилара. Шен ненан бӀаьргашна бос бина дӀалур ма бу, шен нана массарел хаза ма ю, и массарна гайта хаза сурт дуьллуш ма ю ша баьхча а, тӀе ца тийра кӀант. ТӀаккха Фаридас цунна хӀилла дан сацийра. Асхьабан биц а балийтина, схьаэцна къолам къайлаха цӀа беара цо, кхана юха дӀабахьа дагахь. Амма кхана йоӀ берийн беша ца яхара, могуш йоцуш хилла йисара. Вай, хӀинца Асхьабана хуур ма ду шен къолам байний, цо иза лохур ма бу. ТӀаккха ас лачкъийна ма хуьлу иза, хӀинца сан куьг дакъалур ду. ТӀаккха нанас хӀун дийр ду? Ма йоьлхур ю иза. ХӀинца хӀун дан деза, боху ойланаш хьийзара Фаридин коьрте. ЮргӀин кӀелара схьа а доккхий, сих-сиха шен шина куьйге хьоьжура иза, дакъаделлий те олий. Ненан тидамера ца делира Фаридин холчухӀоттар. ХӀун хилла аьлла хаьттича, йоӀа жоп ца лора. Шен куьйгашка а хьош, елха а кхохкий Ӏара, юучух юхаяьллера. Иштта Фарида Ӏаш ши де а делира. ШолгӀа де суьйренга лестинчу хенахь, меттара хьала а гӀаьттина, шен бедарш тӀеийзо хӀоьттира йоӀ. «Ахь хӀун до? Хьо стенга яха йоьлла?» аьлла тӀехьаьжча нене, «Со хӀинца берийн беша», бохуш, чуьра арахьаьдира иза. «Вай, собар хӀай! Цигахь хӀинца цхьа а хир ма вац. Хьо тома елла йогӀуьйтур ма ю ас», бохуш хьоьстура нанас Фарида. «Суна ца лаьа сайн куьг дакъадала, ца лаьа», бохуш, ненан карара яла гӀертара Фарида. «ХӀунда дакъало хьан куьг? Хьо-м нане диканиг яй», аьлла, нанас меттайиллира дагаро йоцуш йолу йоӀ. «Дакъалур ду, нана, дакъалур ду. Ас Асхьабан къолам лачкъийна, суна ца лаара, со хьан бӀаьргаш бахка йоьллура, цо къолам ца белира», дешнаш а хедош, елхарна къурдаш деш дуьйцура Фаридас. Нана кхийтира йоӀа динчух. «Ма елха, хӀумма а хир дац. Ас кхана дӀахьур бу Асхьабан къолам, хьуна оьгӀаз ма гӀо эр ду. Ахь кхин ишттаниг ма де. Нанас хьуна оьцур ду шорта къоламаш», аьлла, тейира цо Фарида. Ткъа шен дагахь тӀетуьйхира: ненан бӀаьргаш, церан хьажар кехат тӀе атта даккхалур дац. ХӀораммо шен даг чохь кхобу и сурт. Кхано йоӀан наб кхаьчча, улле охьа а таьӀна, цо набарх дечу къамеле ладоьгӀча: «Нана, баккъал а дакъалур даций сан куьг? Ас кхин дийр ма дац и», хезира нанна.